Assammik arsarnermi unammisaqattaarneq IWU Women's Challenge kisitta taama taaguuteqartinneqartoq malinnaaffigivarput. Ippassaq kalaallit unamminikuupput peqatigiiffimmut Parisiminngaanneersumut Paris Sports Club unammillugu ajugaaffigereerlugu. Uani unamminermi Canadamiut nunanut allanut unammisartui unammivaat. Kingullermik Amerikap Avannaani Caribiamilu assammik arsartartut VM-imut anngunniunneranni normu tre-nngortut. Uani unamminermi siuaqqammersutsialeraluartut kalaallit angusinnarlugit maannakkut mumereernermi arsarnissaminnut piareerput. Sungiusaasuusut oqaloqatigilaarnikuugaluarput ugguuna nipitalerlugit takutinngikkaluarlugit. Suu. Kim O. Petersen oqaluunnikuuara sungiusaasup ikiortaa, massakkut ajugaaniarsariniarput, unamminnginnermi oqaloqatigigakku imatut oqaraluarpoq, ajugaanissaq taanna pingaarnerpaanngilaq, kisianni massakkut ingerlanera aallaavigalugu uunga imminut upperinermut tunnganerutillugu aamma ajugaanissartik anguniaannalerpaat, taamaattumik isersimasussat uku arsarluarnerusut isersimatinneruniarpaat, assersuutigalugu saassussinermi isertinngitsuukkat taakku eqqartorpaat, periarfissanik pisaraluarlutik kisianni arsaq isinngitsooqattaarnera. Taamaattumik Aila Bibikkut silataani måleriarsinnaasut taakku soorluuna periarfissaqarluarniarpasittut massakkut. Målimiittoq aamma imaassinnaasoq paarlatsittoq suli taanna aalajanginngilaat, kisianni takussavarput uani aallarteqqippata. Una assersuinerat apeqqutigigakku tassa nammineq aamma iluarisimaarpaat assersuinertik. Taamaallaat taakku periarfissat atorluarnerunissaat. Tassa taakkuunerupput annerusumik eqqartukkagut. Mumereernermi kalaallit arsamik aallartitsisoqqaassapput. Takanna iserput Nivi J. Petersen. Taavalu aamma silataani arsartuusartoq Pilunnguaq Rosing Bille. Andrea Heilmann. Aila Bibi Pilunnguaq isernasoringaluarakku. Kisianni ukua muminnermi isersimasuunerusut taakkuupput maanna isersimaqataaqqittut, taakani suatungaani saamittaalluni iserlerpaajuvoq Anja Heilmann. Takussavarput tassunga inissinnermi kingorna Aila Bibi Knudsenip ingerlallualernini. Suu. Maanna mumereernermi ingerlatiinnarumaarneraa. Anja Heilmann. Ja. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Arnartagut isumalluarnaqaat aamma suli. Taanna. Ukiut tulliuttut inuusuttorpassuaqarpoq pisinnaalluartut. Uku aamma isersimasut saniatigut suli pikkorissunik isumalluutissaqarput. Qujanartumik ataasiakkaaginnarmik isumalluuteqaratik. Suu. Arlaat iluatsitsinngippata suli arsartut arlallit isertissinnaasarlugit. Tassa aamma Nivi Fly iserluarpoq. Mininneqarsinnaanngikkunarpoq aamma Najaaja. Suu. Heilmann. Massakkut ilaanngilaq. Taanna aamma periarfissaq ilaanniippoq anguniunnermi. Nivi J. Petersen aamma isertitsivoq. Nivi Fly isertinneq alaamik kukkusugaa. Aammami isersimavoq. Aap. Nivi Fly. Kalaallit saassussisut Nivi Flymut målertua. Aamma misilittagaqarnikuuaa nammineq isertitsisuulluni kisianni måli eqqaanniit. Suu. Assersuisut killiffittut nangiinnarpaat. Suu. Uuminnissaq sioqqullugu sulissuartorujussuit suliartik killiffianiit nangiinnarpaat. Tassa titarnerup killinganiittoq qimalaartarlugu arsaq illuatungaaniikkaangat qeqqani sulilluarput. Ja! Nivi Fly, periarfissarujussuaq, assersuataartorujussuuaa. Canadamiut målimiittuat aallartilluartut taarserlugu maannakkut allamik isersimasoqarpoq. Teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Assersuisut kingulliullutik arsaqattormassuk. Suu. Kaka P. Lyberth. Kinguaarneqarnermini arsaqarpoq qulivissunnginnamiuk. Matunniunnerlullu. Unammineq aallartimmat utaqqisinnaassuseqarpalaartumik Canadamiut arsarlutik aallartikkaluaramik kalaallit uummakkiartulersullu ulappuseramik taanna ulapilersoornertik qujanartumik maannamut suli attappaat. Suu. Ivalu Bjerre aamma Aili Paneeraq Pedersen assersuinermi saassussinermilu paarlaattarput. Aamma Ivalu Bjerre isumalluutigineqartorujussuugami taamatut pingaaruteqarpoq anersaartorfissaqalaartarnissaa. Suu. Uani sassartertoqanngimmat ingerlatiinnavik katersuarneqarpoq. Celine Lebon isertitsisoralugu. Måli tallimarsuarnimmi siuaqqapput. Suu. Kukkuluttoqattaarpallaanngeriarunik attaterusaarsinnaavaat siuaqqanertik. Aamma uani målimiittuusup sassarterluarnermigut assersuataartorujussuuaa. Periarfissangaatsiarsuaq. Canadamiut isertitsisuugaat Miriam Zimmer. Taanna aamma 2023-mi Nuummi VM-imi anngunniuttoqarnerani Canadamiut sinnerlugit arsaqataavoq taamani. Tassa uku nakkariarneq qallunaatut taasartagaa ila bundniveau taanna, arsarnerlukkaanni minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aamma taama pisoqarpoq. Suu. Aila Pipi Knudsen. Sanioqqutereersoq. Simannginniassasoq. Tassa. Aningallarnissamut piumasoqarpasinngilaq. Kisianni eqqaaniagaraanni una, anngunniunnerini kukkuluttorneri taamaattut bundniveau, annikinnerpaarpaamiissinnaappat ila bundniveau qaffasissoq. Aap. Kukkuluttulaaraluarlutik kisianni uteqqissinnaallutik ingerlaannaq. Taanna pingaaruteqarpoq nakkavissunnginnissaq kukkullattaartoqalaarpat ingerlariaqqissinnaapallaannissaq, bundniveau taanna qaffasissoq angunissaa piareersimallutik anngunniunnissamut. Dommerit tallit tikivippaat. Måleriartariaqarpoq. Tanja Christiansen isertitseriaraluarpoq. Aila Pipi Knudsen orlutinneqarnermut kingorna Aningallarnissapput noqqaassuteqarpasikkami. Ajoqusersimannginniassasoq. Kisianni soorlu taamaappasinngitsoq. Suu. Ernumanarpasinngilaq. Poorskip ullua tikillugu nunatsinni pissartanngorniunnermi unamminerit arlalissuit aqqusaarlugit uku unammisaqattaareersut isersimasut amerlanersaat taamatut. Suu. Inissisimapput. Qasulerneranillu malunnartoqarani timikkut qasujaallusarnissartik isumagilluarsimarpasippaat. Suu. Pulariarluarsimaguni immaqa. Suu. Periarfissanikkaluarpoq Nukaaka. Kiinaatigut attoqqillanneqarpoq. Ivalu Pierre, taava Canadamiut assersuisui maanna sisamaannaagallassapput. Malittuinnarni marlunni anistaasortaqaramik. Siaarluartariaqassapput. Aamma qujanartumik makkua misilippaat amerlanerussuteqarluni arsarneq. Taakkua pingaarutilinnik unamminermi VM-imut anguniunnermi iluatsinngitsoorpata akisusinnaagami. Suu. Andrea Heilmann isertitsivoq. Tamakku misilittarnissaannut ukua unammisitsinerat soorlu maanna Parisimi pisoq periarfissatsialaapput. Arsarnerup iluani pisut assigiinngitsut najoqqutaralugit qanoq ililluni aaqqeeriarsinnaanermut misilereerneq. Tassa. Assersuisut taama uani isertitsiffigineqarnersaartariaqarput. Strafferlutillu isertitseriassapput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimavoq. Kisianni minutsini marlunni anisinneqanngilaq. Suu. Maja Motzfeldt. Tupilersuutitaa Mission Impossible taanna Canadamiumuuniassasoq Mission Impossible. Ui, ai, ala. Attoraluarpaami. Ala, Mission Impossible-ingajapput. Taanna aamma måleriallaqqissorujussuuvoq, suu, periarfissaqarluaruni. Kisianni straffertariaqassapput aap, titarneq, suu, qaangerlugu assersuisoqarami. Ivalu Pierre, takanna piareeriartorpoq. Nalunaaqutaq unatsikkallarneqassanerpa. Una Mission Impossible. Canadamiut målimiittuanuusariaqarpoq. Illartorneqarsinnaanngilaq. Ai. Taanna pittarunnaarniarsiuk. Suli målit nikiassutaat sisamat malapulersaarnissamut pissutissaqanngipput maannamut. Aap, ilaana. Kisianni tassa Kim O. Petersen eqqaareerpaa ajugaaniarsaripput. Massakkut aallartilluarpallaanngillat kalaallit. Qujanartumik Nivi Friis iserluarpoq. Mumereernermi ataaseraaginnaqqavugut minutsit qulingiluat ingerlasut. Antaria. Aamma målimiittuusoq. Assersuarpaa aamma arsaq qulivinniarnera kingusilaarami. Anaami kukkusimmarloraarsimapput. Suu. Massakkut mumereernermi. Una qanormita atorniassuaat. Pakasaalluaraavipput una aatsaat soorlu misililinngikkaat. Ilimananngeqqissaamik iliuuseqariaat. Tanja Christiansen, ja, isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Umereernermi kalaallit isertitaat sisamaat. Canada saassussiniarnertik aaqqiallattorujussuuaat periarfissarsillattaalaarput. Kisianni assersuisut aamma ajorisassaanngillat. Ukaka P. Lyberth. Isertitsivoq. Umereernermi siullermeerluni isertitsilluni. Canada angummakkiartulaaleraluartorlu qujanartumik. Kalaallit akisipput, team timeout, Canadamiut piumasarivaat. Aala Pipi Knudsen annerusumik annersimannginniassasoq kisianni aamma maani siuaqqanermi annaasassaqaratillu arsartunik allamik misilittaalaarnissamut aamma una periarfissatsialaavoq, Tanja Christiansen maani misiliitinneqarpoq. Suu. Immaqa isersimallualaareeruni aamma takullattaariaannaavarput, måleriallaqqittorujussuuvoq periarfissaqaraangami sakkortulluni. Kisianni tassa pingaaruteqartarnermi aamma silataani misiliisinnaasoqarnissaq. Assersuisut tulanngaannaleraangata ila pulaniaruminaalligaangat pingaaruteqarami silataani misiliisinnaasoqarnissaq. Canadamiut tunioraannertik nangippaat. Qanillileraluarsinnarlutik kalaallit siuariartuinnarnerat qanoq iliuuseqarfiginiarlugu team timeoutimik oqaluutinnguatsiarami. Ja. Arsaq atorluanngitsoorlugu pimmat Canadamiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Nivi Flyvt tunniullualaavissoraluarpaa. Suu. Canadamiut kukkullattaapput. Decembarip aallartimalaalernerani nunarsuarmi pissartanngorniunnermut atatillugu anngunniuttoqarnissaanut aaqqissuisuusussat Canadamiut. Tassa taamanikkussamut kalaallit unammisassaasa ilaat maannakkut misilittarneqarput. Kalaallit ajunngivissumik inissisimapput. Pissanganaannarumaarpoq 2025 VM-imut anngunniuttoqarmat nummer to-nngorput Mexico. Kalaallit siornatigut taama ajugaaffigisarigaat. Taavalu VM-imut annguttortaallutik Cuba. Tanja Christiansen. Torrak. Tassa utaqqimaalaarneq imminut akilerpoq. Tassa ukiumiit ukiumut allanngortoqangaatsiartartorujussuuvoq. Amerika Avannaamiut taavalu Caribbeamiut assammik arsarnermi anngunniunnerani kikkut ingerlalluartortaanersut. 2021-mi annguttortaasut Puerto Rico ukiut amerlanngitsuinnaat ingerlaneranni sukalassatsimikkut allanngorujussuarsimarpasipput. 2025 VM-imut anngunniuttoqarneranut atatillugu unamminermi iligiinni tallimaasunik tallimaattut Puerto Rico inissippoq. Aap. Canada kukkuluttullattaaleqqapput. Aamma nunaminni kukkuluttullattaaniassasut decembarimi. Suu. Taakku assut malinnaaffigerusunnarpoq aamma. Suu. Angunniutilerpata. Qujanartumik tassa piumasaqaataalernikuugami VM-imut angunniuttunut aaqqissuisuussagaanni taava streaming atorlugu soorlu maannakkut ukua Parisimi unammisut streaming atorlugu nassiussaat isiginnaarparput aamma taamatut piumasaqaataavoq. Nivi Fly assiilluataartorujussuuvoq utaqqilluaqqaarpoq. Tassa neriuppugut kalaallit angunniutilerpata tassami aallartilaarnerani aamma streaming pitsaasoq. Suu. Canadamiittut neqeroorutigineqariarpat aamma malinnaaffigisinnaajumaarigut. Angutit. Maajimi. USA-mi VM-imut angunniutissapput Nivi Høy Petersen isertitsivoq kisianni takanna. Annersinneqarpoq. Uani unamminermi aappassaa Nivi Høy Petersen isertitsivoq. Tassa Canadaliartariaqassaaq Noah. Takanna Nivi Høy Petersen ikiorneqarpoq, tassa kalaallit qularnaalluartumik maanna siuarsimapput. Muminnissaq sioqqullugu målit pingasut angullugit Canadamiut siuaqqaleraluaramik. Qujanartumik tamanna kalaallit ulapilersoorutiginnginnamikku eqqissillutik nuiartuaarusaarsinnarlugit maannakkut patajaatsumik inissisimapput. Assersuilluarneq taanna assut tunngavissiilluarpoq taamatut inissikkiartornermut. Målit arfineq-marlorujussuit. Taanna. Canada. Iliuusissaaleqilaarpasipput massakkut. Arsartutigut isumalluutaat taakkuinnaarpasikkami. Taarsiisarneq malugingaatsiartartuusimappassuit. Kalaallinit allaanerusumik inissisimapput. Kalaallit aajuku soorlu Tanja Christiansen aatsaat isernerornermi. Suu. Kisianni neriuppugut Aala Pipi Knudsen annerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Orlutinneqarnerma kingorna maanna anisimunnersorput. Kisianni aamma Tanja Christiansen iserluarami. Suu. Aajuna Andrea Heilmannimut tunniullugu. Ai. Taannalu isertitsivoq. Sakkortunngitsumik inissilaaginnarlugu. Qanormita? Nivi. Nivi assorsuaq iserluarpoq. Ippassaq straffit marluk annaannikuuai. Aamma taannarsuaq pillugu målilerpoq. Naagga, Nivimuna. Ai. Tassa. Miriam Zimmer. Canadamiunit maanna isertitsisuuvoq. Kisianni kalaallit siuaqqanerat annertusiartuaarusaartuarsinnarpoq. Suu. Kalaallit nipilersuutaanni appissilaartariaqaleraluarpoq. Aap. Enok Poulsen. Nuannataarniartoq. Suu. Aamma iluatsinngilaarlu. Iserpoq. Arsaq una isereernermi kingorna utersaartoq. Ukaaka P. Lyberth uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Måli arfineq-pingasorujussuit. Suu. Tassa patajaappoq aamma eqqissillutik. Assersuinermi taanna killiffiit atorpaat. Nadia Lundblad maanna isersimaqataavoq nummer 24. Suu. Tassa Kim O. Petersen eqqaanikuugamiuk, una fysioterapeuti aalajangigassarigaa taanna Nadia Lundblad isertinneqassanersoq. Eqqaamaqqissaanngikkiga sukkut ippigisaqalaarnersoq kisianni ajunngilarooq. Aap, taamaallaat. Qujanartumik. Suu. Taamaallaat taanna qanoq isersimatigissanersoq nalunarluni. Canadamiut isertitsipput. Catherine Legere isertitsisoralugu. Tassa malunnarpoq Nukaaka Lyberth annerusumik titarnerup killingani atorpaa saassussinermi. Aili annerusumik isersimavallaanngilaq. Suu, Pedersen. Assersuinermi kisianni suliami. Suu. Pitsaasorujussuarmik naammassinnippoq. Suu, ilaa. Kisianni Nukaaka isersimangaatsiarpoq aamma. Anna-Pilunnguaq Rosing Vigen isersimaqataavoq. Iluaniikkunaraluartoq soorlu. Sinaaniit Canada arsamik aallartitsissaaq, isertinngeqqalaarpaa. Assiliivik ataasiinnaq atorlugu una malinnaatitsineq pimmat. Ilaatigut isigisagut nalorninartoqalaarsinnaasoq. Suu. Kisianni qujanaqaaq taamatut periarfissinneqaratta. Tassa taamaappoq. Ukua ilaa unammersuarni una angisuujunngikkaluarpoq. Kisianni taamatut periarfissaqartitaaneq nuannertorujussuuvoq. Siullermik uku angunniutivinneq Panamami taasartagaa taakkunaniluunniit aallakaatinneqarneq ajorami ilaa. Malinnaaniarneq erloqinartorujussuunikuuvoq. Aamma nunarpassuit internetti attavigissaartorsuuneq ajorput. Kisianni ukua soorlu attaviat ajunngivippoq. Suu. Nuanneqaaq taama malinnaatinneqarluni. Aamma tassa tikivippaat, iserteriartariaqarpaat maannakkut. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartissavaat. Minutsit 3 sekundit 45 kinguleruttut. Kalaallit målinik arfineq-marlunnik siuaqqarusaartuarsinnarput. Illoqarpallaagunaraluarpoq kisianni isertitsineq atortussaatinneqarpoq. Ajunngivissumik appakaappoq. Assa. Suu, Ivalu Bjerre arsaq inissilluaqalugu isertitsivoq. Tassa kalaallinik arsarluarnerpaaq toqqagaavoq. Taanna assut qaangeeriallaqqippoq. Suu, Catherine Lisi. 2023 VM-imut anguniuttoqarmat unammeqataasunut ilaat taamani. Maannakkut. Aatsaat. Aap. Massakkut tassa. Suu. Maja Motzfeldt Skovgaard. Ai. Måli arfinillit siuaqqapput, minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit amigaataasut. Ilaana ajorisassaanngivippoq. Taamatut siuaqqaneq. Tani Christiansen isertitseraluarpoq. Målimiittuallu aamma mikinnginnami. Aamma taanna oqilalluinnarpoq kisiannili iluatsinnagu. Sukataartortarivaat Catherine Lisi. Suu. Team timeout. Kalaallinut piumasarineqarpoq. Tassa. Anersaartulaariarlutik sinnera. Suu. Taava aqulluarnissaa eqqartuinnariaavaat. Aamma taanna Angalangaatsiarnikuupput saniatigullu aamma GM unammisaqattaaqqammerlutik. Ippassaq unammigamik ilaa paarlakaannerugami arsartut massakkut isersimasut sivisunerusumik isersimallutik. Ajunngiippoq isersimaannangajakkaluarlutik soorlu Nukaakakkut assersuinermi aamma pingaarutillit. Nalilersinnaavara uanga aqqutaat uunga unamminissamut qasunalaaraluartut kisianni ajunngivissumik arsarput. Kukkuluttulaarneri annikikkamik. Taavalu aamma ilaaguna pisoq sioqqullugu poorskip ullua ilanngullugu arsartut uku amerlanerit nunatsinneersut, nunatsinni pissartanngorniunnermi arsaqataapput ullut tulleriiaatiinnavillugit unamminikuullutik. Suu. Qasujallisarluarsimapput. Ivana Meinkesip maanna aamma isersimaqataalerpoq titarnerup killingani. Tassa aamma saniatigut GM-mi una assammi arsarnermi ila naligiiffiusaqattaarnikuupput. Taamatut naligiinneq qasunartorujussuusarpoq. Kisianni nersualaarpakka. Tanja Christiansen. Torrak. Isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Assa. Assa, sakkortungaatsiartorsuarmik Canadamiut isertitsipput. Isertitsisoralugu Miriam Sima. Minutsit arfineq-pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Dommerit tallitikivippaat. Assersuisut sulilluarput. Aamma tunniussineq ataaseq marlulluunniit taamaallaat naammassisinnaavaat. Ivalu Bjerre. Assa. Aammalu isertillugu. Tallimassaa isertitsivoq. Canadameersut sorliit isersimaneramik aaqqiallattorujussuugamik aamma. Kukkuluttoqattaaleraluaramik. Kisianni aamma tassa qujanartumik inissatigut unammisoqalernikuugami ukununnga maannakkut Parisimiittunut unammillerusuttoqarpoq inuusuttunut ilaatigullu aamma misilittagartunerusunut. Aap. Soorlu ila Naja Heilmann taanna peqataasimasussaaqqisikkaluarpoq kisianni maannakkut peqataanngikkallarluni. Kisianni aamma taassuma saniatigut inissani ataasiakkaani suli pikkorissuuneq peqarpoq. Suu. Taamaattumik inissatigut unammisoqalerneratigut sukataartariaqalerneq taanna inigisaq tigummiinnarusullugu. Aap. Kalaallit qaffassaatigiinnartussaavaat. Canadamiut isertitseqqipput. Målip kiassutaasut arfinigiulerput. Canadamuuna isertitsisoralugu Nora Blay. Qujanartoq kingusinaalaarlutik arsarlualeqqasut Canada. Qujanartumik aamma kalaallit tassa takuaat GM-imi anguniunnermi aaqqissuisuusussat qanoq ullumikkut inissisimappat. Ivalu Bjerre isertitseqqippoq. Arfinilissaa isertitsilluni. Akisussaaffimmi assut tigusillaqqittarpoq. Ilaana. Ajornartorsiuleraangamik. Soorluuna. Aani Sofiannguaq isertinneqarsimasoq. Suu. Aap. Taakani isuatungerpiaani. Aani Sofiannguaq Frederiksen. Inissualaavinneqarluni titarnerup killinganiittuat isertitsivoq. Alexandra Piving. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Unit tallimaannanngorneranni målinik ikiassutaasut arfinillit illersorluarsinnaagaluarpaat. Suu. Aamma arsartutta eqqarsartaatsikkuuna una eqqissiallaatigisinnaalluarpaat. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Pissereersoq ajanneqarami Pilunnguaq Rosing Wiele. Taamaalilluni minutsini marlunni alitaasortaqarnera saniatigut kalaallit strafferlutik isertitseriassapput. Tanja Christiansen piareerpoq. Aamma iluatsinngilaarlugu straffit marluk. Aamma kalaallit iluatsinngilaat. Minutsit sisamat sekundit 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aqagu nalunaaqutaq 15.25. Aamma aallakaatitsilluta aallarteqqissaagut. Peqatigiiffik Parisiminngaanneersoq kalaallit unammissavaat. Ippassaajugareerlutik. Peqatigiiffimmi Parisiminngaanneersumut Paris Sports Clubimut unammereerlutik. Ullumikkut aamma ajunngivissumik kalaallit arsarput. Katrine Mikkelsen maanna isersimaqataalerpoq. Ivalu Bjerre aamma ukuppassuarnik atuisimassooq arsarluaqaaq. Taamaammat killinganut Ivana Meinke kinoriarneqaraluarpoq. Tanja soorlu qasorpasilaartoq. Ippassaq arsarluarnikorujussuuvoq. Aap. Ullumikkut soorlu oqimaakujuppasinnerulaarluni malugilaaleqqavaa immaqa. Minutsini pissartanngorniunnermi aamma isertitsinersaalluni iligiinni isumalluutaasorujussuulluni arsarnikuugami. Suu. Uani periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngilaq. Uanili assersuinermi inissilluapallapput. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tassa. Pissangalluta utaqqiinnartariaqarparput VM-imut anguniunnissaq eqqarsaatigalugu Mexico taavalu Cuba Canadamiit qaffasinnerusumi inissinnikuusut qanoq takkoritsiginersut. Tassa qularnanngilaq aamma anguniutilerpata tamarmik suli sukataarnerusussaapput aamma kalaallit. Una ilinniutitut atoramikku tamarmik. Taamaattumik angusaqarfiulluarniassasoq una unammersuarneq. Timeout kingulleq. Kalaallit aqutsisuininngaanniit piumasarineqarpoq. Imatut minutsit marluk iluanni allanngorujussuarnavianngillat kisianni tunioraateriaatsit piareersarneqarsimasut ilaat aamma misilinneqariaannaavoq. Kisianni ila Kimmi oqareerneratut sipaarput isortuuppaat Canadamut. Kisianni naammassilluarpaat unammineq. Taanna. Aali suli isortuussaqarlutik. Isortuussani ulikkaarlutik. Ulikkaallutik. Kisianni aamma qujanartoq Jakob Larsen kalaallinik sungiusaasutut inissittoq. Assut. Danmarkimi pikkorinnermi ukiut arlalissuit sungiusaasoreerluni. Nuna tamanna unammisarnerani nammineq timimigut pissutsit malugisareerlugit. Amerikap kujataani qeqqani avannarlermilu unammisartut qanoq allaanerulluinnartigisumik arsariaaseqarsinnaasut nammineq takusaqarlugit. Sungiusaasunnermera kalaallit nunanut allanut unammisartunut isumalerujussuuvoq. Assut. Kisianni målit uniorlugit. Minutsi ataaseq sekundillu 40 amigaataapput. Kalaallit periarfissarsiorput. Dommerit tassa kivippaat. Ulapinnaveersaaginnassapput, tunniussinerit pingasut dommeri ussersorpoq. Qannia. Aallaqqaataaniit periarfissaqalerput. Målimiittuusup attornikuummagu. Suu. Tunioraanneq aallaqqaataaniit aallartissinnaanngorpoq. Minutsi ataasiuinnaarpoq. Andrea Heilmann 3 meterertarfiup avataani inissisimareertussaasoq dommeri ussersorpoq. Aajuna. Aamma teqeqquaniit aallarteqqissinnaavaat. Assa. Dommeri tassa tunniussinera marluk. Strafferlutik isertitseriartussanngorput Katrine Mikkelsen. Appakaatereersoq sakkortuallaamik sakanneqarmat. Straffit marluk. Iluatsinngereersut tamatuma Andrea Heilmann isertissavaa. Suu. Aammalumi isertillugu. Ja, torrak. Tassa kalaallit ajugaapput. Canadamiunut 27-aarlutik. Canada 21-aartoq. Uminnermi, uminnissaq sioqqullugu målimik pingasunik kinguaqqaleraluarnikuupput. Assersuinermi iluatsittorpassuit uani unamminermi. Aila Piipi aallartilluaruttortoq. Akornuserneqarnerma kingorna aningallartariaqarnikuusoq kinamita arsarluarnersaassava. Nivi Fly arsarluaqaaq. Kisianni aamma Ivalu Pierre. La joueuse du match, remis par la vice-présidente Séverine Leroy. La joueuse du match est Annie Pedersen. Aila Piipi Knudsen. Uani unamminermi Aili Pedersen. Nummer 8. Ja. Aila Piipi Knudsen. Ateeriingajakkamik aammalu. Suu. Aternik taassisarneri immaqa nalorninartoqalaarsinnaallutik. Ilaquttai qaqortumik aamma ilissi pilluaritsi. Pilluusimaarnassaqaaq. Aamma iliminit nuannaarutaaqaaq. Aqagu nalunaaqutaq 15.25. Unammissut aallartileriarput imaassinnaavoq minutsialunnguanik sioqqutilaaripput kisianni aamma aqagu kalaallit uani unammisaqattaarnermi EBU Women's Challenge-imi unammisaqattaarnerat naggaserneqartoq malinnaaffigiumaarparput. Pilluaqquagut ippassaq ajugaapput, ullumi aamma Canadamut ajugaapput, aqagu peqatigiiffik Parisiminngaanneersoq aamma unammissavaat, unnuk naalluarisiuk.